na simpe apagaya adu apanubo di na pinaybayan adu abala inta nagkaduaan best friend forever daytag kay yarigaw Dial daw sa napuputan Imasidek at abay ko ngagmay maysa balikas panagpagkada mapantan sa bali adagan sa sinupay ita di ka mga sa sinupay ita di pangibaga itinaroway adu a problema awan tabarang ko itirigan-rigan siya sinupay ita di ka mga siya sinupay ita di pangibaga itinaroway adu a problema awan kabarang ko itirigan-rigan alus na simpe apagaya adu apanubo di na pinaybayan adu abala inta nagkaduaan best friend forever daytag kay yarigaw Hiyal daw sa napuputan Imasidek at abay ko ngagmay maysa balikas panagpagkada mapantan sa bali adagan sa sinupay ita di ka mga sa sinupay ita di pangibaga itinaroway adu a problema awan kabarang ko itirigan-rigan best friend forever kaanu ka ang makita mamiss kun tiadu akat katawa best friend forever forever and ever sa paita di ka mangliplipan sa paita di ka mangliplipan best friend musta kakadin itan biyak ko siya kadipay tay malaglagip mo siya man bilang tekas mo damage sikat ina ararapa ape siya pito'y awan pagtanagan kasar sarita daytoy ladawan
idayal mo, dayta cellphone mo, rantayan ta, kisek ka ken sugno, tasiksikalan, inay-ayat ko. Uray adayukan iti arpa kasla sidek ka latakan niya taday tatimek mo nung mangega umanayen biag ko aliliwa. Day din tugod ko sa patay, hindi ko awan kimulit na. Ti puso gayam no paulila at dami iliw na kensega ay nagrigate long distance na yan Keriten na di iliw ken panaas naginat di oras naglabas gaput karayo adi maipapas alawin agan anos kabiyak ko idayal mo dayta cellphone mo rantayan ta kisek ka ken sugno tasiksikalan inay-ayat ko ay nagrigate long distance na yan iken na di iliw ken panaas naginad di oras naglabas gaput karayo adi maipapas alawin agan anos kabiyak ko idayal mo dayta cellphone mo rantayan ta disek ka ken sugno tasiksikalan